So, y darn nes i bigo oedd gael arnad 3, adnod 22 i 24. So mae'n mynd fel hyn. Mae cariad ffyddlon yr arglwydd yn ddiddiwedd, a'i garedigrwydd e'n para am byth. Maen nhw'n dod yn newydd bob bore. Arglwydd, rwy ti mor anhygoel o ffyddlon, dim ond yr arglwydd sydd gen i, meddwn ni. Felly ynddo fe, dwi'n gobeithio. Ond mae'r dan yma, dwi'n licio'r dan yma, jyst achos mae o'n noddfa am y nerth i fi wrth fel Cristion, lle. Dwi jyst yn gallu dibynnu arno fo, achos mae'n deud yn glir bod yr arglwydd yna i ni wastad. A bod o byth yn gorffan fel mae'n deud, ei garedigrwydd e'n para am byth. Maen nhw'n dod yn newydd bob dydd. A mae jyst, hwnna di'r unig noddfa sydd gan y person sydd wedi ysgrifennu hwn, lle.